Une nouvelle de Idris Seabright, La crevasse dans la lune. Au-dessus des collines de Berkeley se levait une lune jaune qui serait bientôt pleine. Un large trou noir la défigurait, au bord de la face brillante. C'était là que la première explosion lunaire avait creusé dans la roche stérile une crevasse à des kilomètres de profondeur. Avi, assis au seuil de sa cabane dans le terrain vague, observait l'ascension de la lune. Il fumait. Il avait trouvé une douzaine de cartouches de cigarettes dans un drugstore la semaine d'avant. C'était bon. Il se sentait bien. Il était seul, bien sûr, mais accoutumé à sa solitude. Le creux dans sa poitrine lui était devenu si familier qu'il avait cessé de songer à en souffrir. Quelle différence! Il n'y avait rien à faire qu'attendre. Attendre sans trêve. Après l'incandescente horreur des premiers mois de guerre, il y avait eu des fléaux plus subtils, puis le long silence mutuel des antagonistes à bout de force. Avi était venu du Canada, où il était en garnison sur la côte pour aboutir au terrain vague qui était jadis un chantier. Il y avait pensé comme à un endroit où se rendre. Autrefois, il avait travaillé là, au temps où la grande route contiguë débordait de trafic. Et il s'y était plus. Contre la clôture, les blocs de métal rouillés et les paquets de vieux magazines, et derrière elle, les appels de la route. Le flot léger des voitures au long des journées. La nuit, la cohorte lente des camions de transport. Il avait aimé le chantier, et c'était une place où retourner, le substitut d'un foyer. Maintenant, la grande route était taraudée de fentes où poussait de l'herbe. Avi changea de position et alluma une autre cigarette. Il rejeta la fumée par le nez. Demain, si la chasse ne lui prenait pas trop de temps, il transporterait 2 ballots de vieux magazines de l'autre côté de la route pour les jeter dans l'eau de la baie. Puis il ramènerait en revenant quelques morceaux des 2 voitures échouées un peu plus bas. Il aimait procéder à ce va-et-vient. Cela évitait à la physionomie du chantier mort de rester immuable. Mais bien sûr, il n'y avait rien à faire en réalité, sinon chasser pour vivre et continuer d'attendre. La nuit était silencieuse, sans un souffle de vent. Il entendit un raclement de griffes quelque part. Peut-être un rat, mais sans doute non. Les rats pénétraient rarement dans l'enceinte du terrain, presque rien pour les attirer. Et d'ailleurs, les rats se raréfiaient maintenant. Ils étaient morts des épidémies qu'ils avaient véhiculées. Les épidémies. Se trouvait-il encore quelque part des femmes qui ne fussent pas infectées? Avi supposait que non. Elles avaient toutes été atteintes, toutes les femmes. Il préférait chasser cette idée. Il soupira, se frotta les yeux. Le coup de maître de l'ennemi, cela, quelque chose de plus génial que toutes les manœuvres de son propre camp. Répandre une infection touchant uniquement le sexe féminin. Et une infection poussant toute femme, jeune ou vieille, innocente ou dépravée, à s'offrir au mal, sous l'effet d'un besoin irrésistible engendré par le feu interne de la maladie. Nul autre poison de la vie humaine n'aurait pu décimer à ce point la race. Le mal couvrait sans danger chez les femmes. Pourries jusqu'à la moelle, leur état se trahissait seulement par leur peau grêlée, leur voix rauque, les lèvres fendillées. Mais les hommes à qui elles transmettaient le virus transformé à la suite de l'incubation dans leur corps mouraient d'une mort lente et putride analogue à celle provoquée par la gangrène. Nul doute, un coup de maître. Avi éteignit sa cigarette contre le sol. L'heure d'aller se coucher.
Quelque part devant lui, une voix douce alors perça la nuit. « Mon amour, es-tu là, mon amour ?» Il bondit sur ses pieds, le cœur secoué, une peur horrible et un horrible désir. Une femme. Sa main trouva une vieille barre de fer, s'y crispa, la tuer, la chasser, qu'elle ne... Dieu, cela faisait tellement d'années. Elle fut visible soudain. On eût dit qu'elle dansait. Le clair de lune la baigna, issue de l'ombre. Cheveux de cuivre, blanche peau brillante. Il ne l'avait pas cru si près. Tremblant, il se mordit la bouche, avala sa salive. « Va-t'en, démone, je vais te tuer, entends-tu, va-t'en !» Il brandissait la barre de fer. Elle pencha de côté la tête, caressa son épaule de la joue, lissa sur ses hanches son étroite robe blanche. Elle était pieds nus. D'une voix douce comme le lait. « Oh, mon amour, est-ce vraiment toi ? Va-t'en !» fit-il haletant. « Non, non !» Elle s'avança légère, comme flottante à la surface du sol. Il voyait ses yeux. Discerne-t-on les couleurs au clair de lune ? Il les eût jurés bleus. « Ne me chasse pas, je ne pourrai plus jamais revenir, et tu m'aimes, n'est-ce pas ? Tu me veux près de toi. » Voix moelleuse et tendre, roucoulement de colombes, comme des voix de femmes entendues jadis à la radio. Cette voix. Troublé, il abandonna la barre de fer et la contempla, sa peau lisse et claire, son sourire comme une invite. « Vous ? Ben, vous n'êtes pas... »« Pas quoi, mon amour ? Je suis ce que tu voudras, ce que tu m'as fait. » Incrédule encore, il la considéra en proie à sa longue soif. Puis elle fut dans ses bras. Sa peau était fraîche et lustrée comme du papier glacé. Il n'entendait pas son souffle. Les femmes infectées, elles, suffoquaient. Sous son vêtement presque impalpable, son corps était jeune et léger. Il la laissa aller, saisi de vertige. Il lui fallait se retenir à quelque chose tellement d'années. Il toucha sa main soyeuse, l'entraîna vers la cabane. « Viens, je t'en prie, viens avec moi. » Elle sourit. « Tu me veux vraiment, tu m'aimes ?»« Oui, oh oui !» Son désir se fondit dans la tendresse. « Qui es-tu ? D'où viens-tu ?» Elle secoua la tête. « Tu ne comprendrais pas. » Il eut un soupçon mêlé de peur. « Que veux-tu dire ?» fit-il durement. Elle joua avec un anneau de cuivre à son poignet. « Je ne viens de nulle part, je viens d'ici. C'est cet endroit qui m'a faite, comme d'autres naissent des collines et des grands arbres. Et tu m'as faite toi aussi, parce que tu étais solitaire. Mais tu ne m'as pas donné beaucoup de force. C'est pour cela que je suis plus faible que mes sœurs. Je t'ai dit que tu ne comprendrais pas. » Folle. Il fut soulagé. Elle n'était que folle. N'en avait-elle pas le droit ? Tout le monde l'était. Il l'enlaça. Au contact de son corps, sous le tissu arachnéen, il sentit le feu faire explosion de nouveau en lui. « Entre, ma chérie, je t'en supplie. » Elle lui sourit, appuyée à son bras. Amoureusement, elle lui toucha la poitrine de ses mains blanches. « Me trouves-tu belle ? Très belle. » Ce feu doux et consumant. « Il faudrait que tu voies mes sœurs, » fit-elle en riant. « Si tu les voyais, je ne compterais plus pour toi. C'est toi seulement que je veux. Mais elles sont si belles, elles sont fortes. Elles viennent d'endroits forts et puis tant d'hommes les ont aimées. Elles vivent dans les cités en ruine. Leurs cheveux sont rouges comme le feu, leur peau est dure et criblée comme de la pierre où des cailloux ont été incrustés. Ou bien elles sont toutes noires, vêtues de charbon, avec des cheveux de fumée. Elles sont plus belles que moi, je suis jalouse, mais nous sommes de la même race. » Un tourbillon de pensées confuses.
Elle était folle. Ses sœurs dans les villes, la peau trouée. Beaucoup d'hommes les ont aimées. L'infection. Toutes les femmes l'avaient. Elle était folle. Elle ne savait pas ce qu'elle disait. Quelle sœur? Il ne sentait plus son contact. Son bras se détacha de sa taille. Frustration, désir, colère, haine. Sa voix se brisa. Alors ce n'était qu'un piège. Tu as mis de la pommade sur ta peau, tu as cru que je me laisserais avoir et que j'aurais trop envie de toi pour te laisser partir. Elle ne semblait pas l'avoir entendu. Elle lui caressa la poitrine en écartant sa chemise. Allons à l'intérieur maintenant, mon amour, je te désire, aime-moi, rends-moi forte. Il voulut pleurer, se battre, se jeter contre le sol. Il ramassa la barre de fer. Va-t'en où je te tue, va-t'en. Non, il ne faut pas me faire partir, il ne faut pas, je ne pourrai plus revenir. Il frappa. Elle s'éclipsa dans les ténèbres. Il courut en avant. Elle se cachait, mais il la trouverait, la tuerait. Il la tuerait tellement il la désirait. Sa robe soudain volta vers lui auprès des paquets de magazines. Il bondit et trouva des pages déchiquetées qui remuaient dans la nuit. Il pleura, tremblant. Ses pensées le fuyaient. Elle était cruelle de se cacher, pouvoir l'atteindre. Sa main blanche lui fit signe de derrière un amas de ferraille, mais quand il y fut, il n'y avait que du papier luisant sous la lune. Il le toucha, incrédule, frais, illustré. Son casque de cheveux cuivrés scintilla fugitivement, ici, là, plus loin. Il se précipita à sa poursuite, il sanglotait, la lune le trompait. Il étendait la main pour saisir la chevelure et chaque fois ne rencontrait qu'un des blocs de métal rouillés. Il s'arrêta enfin, au milieu du terrain désert. Ses genoux ne le portaient plus. Il était si rempli d'amertume qu'il se demandait où il trouverait la force de respirer. Le lendemain, il erra d'un drugstore à l'autre. Les débits de boissons étaient pillés depuis longtemps, jusqu'à ce qu'il eût trouvé une bonbonne d'alcool de grain. Revenu à la cabane, il passa la journée à boire et à fumer, accroupi sur sa couchette. Il ne comprenait rien de ce qui s'était passé, ce qu'elle était, d'où elle était venue, quelles étaient ses sœurs, si tout cela avait été réel. Plus il y pensait, plus il ployait sous le poids de son intolérable et dévorante solitude. La troisième nuit, la lune était pleine. Elle s'éleva toujours plus haut dans le ciel, globe jaune, entamé d'un trou noir en bas, comme une pomme où l'on eût mordu. À la porte de sa cabane, Avi sirotait le reste de son alcool en fredonnant une vieille chanson tendre. Il s'en rappelait le nom, Juanita. Il entendit sur la route les pas qui se rapprochaient du terrain vague. Il se dirigea vers la clôture. C'était une femme. Elle se mit à parler et à gesticuler en l'apercevant. Sa voix grinçait comme une poulie rouillée, et même à distance il distinguait les trous dans sa peau ravagée. Alors, avec un large geste, il ouvrit la porte pratiquée dans la clôture tandis qu'elle se trémoussait et s'exhibait au clair de lune. « Viens, oh viens, tu peux rester, je ne te ferai pas de mal. Au moins, tu es réel. »